Me acosté con el exnovio de mi hija, él me dejó embarazada. Volvieron a estar juntos y se casaron. No sé cómo empezar a contar esto sin sonar como la peor persona del mundo, aunque, siendo honesta, tal vez lo era en ese momento. Esto pasó hace mucho tiempo, ¿1997? Sí, por ahí. Yo tenía 38 años, y mi hija apenas 18. Una cría, en realidad. Y estaba saliendo con Harry. Él tenía 24, era guapo, encantador, y sabía exactamente cómo manipular la situación para salirse con la suya. Yo lo sabía desde el principio, por eso nunca aprobé esa relación, pero nunca le dije a mi hija la verdadera razón. ¿Qué cobarde, no? Para entonces, yo no era precisamente un modelo de madre. Es más, ni siquiera sé si merecía el título. Estaba perdida en mi propio mundo, atrapada en un ciclo de alcohol y cocaína. Esa era mi prioridad. No es que haya sido cruel o abusiva con mi hija, simplemente no estaba ahí. Mi cuerpo estaba presente, sí, pero mi mente siempre estaba enfocada en cuándo sería mi próxima copa o mi siguiente línea. La verdad es que no prestaba atención a nada más. Me duele admitirlo, pero así fue. Harry me ponía incómoda. No porque fuera un mal chico, sino por cómo me miraba. Era descarado, coqueteaba conmigo sin ningún pudor. Me hacía sentir rara, pero al mismo tiempo me halagaba. Ya no era una jovencita y saber que alguien tan atractivo me veía de esa manera, no sé, me hacía sentir viva. Era un juego peligroso, y lo sabía. Cuando mi hija terminó con él, sentí un alivio enorme. No le pregunté detalles porque, sinceramente, no me interesaba. No era el tipo de madre que se sentaba a escuchar las penas de amor de su hija. Pero me enteré de que fue por el alcoholismo de Harry, lo cual no me sorprendió. Era igual que yo en ese sentido, perdido, escapando de la realidad con cada trago, con cada raya. Pensé que ahí terminaría todo. Que no volvería a saber de él. Pero Harry no desapareció tan fácilmente. Empezó a llamarme. Al principio, lo ignoré. No quería líos, y menos con el ex de mi hija. Pero fue insistente, y yo, bueno, yo era débil. Un día me dijo que tenía coca, mucha coca, y no pude resistirme. Así de simple. Nos vimos en mi casa. Todo fue muy rápido. Él llegó con una sonrisa de esas que te desarman, y sacó una bolsa llena de polvo blanco. No hubo necesidad de palabras. Nos sentamos, hicimos unas líneas y empezamos a consumir como si no hubiera un mañana. La sensación era electrizante, ese subidón que te hace sentir invencible. Me había olvidado de lo joven y atractivo que era. Se parecía a esa versión ochentera de Justin Bieber que vi en una revista el otro día. Tal vez por eso lo tengo tan grabado en la mente. No fue solo la cocaína. No fueron solo las risas ni esa sensación de libertad que te da estar con alguien que entiende tu miseria. Fue algo más. Terminamos en la cama. No fue romántico, ni siquiera puedo decir que fue apasionado. Fue instintivo, primitivo. Algo de lo que arrepentirme después, pero en ese momento, en ese maldito momento, no pensé en nada. Ni en mi hija, ni en las consecuencias, ni en lo que significaba cruzar esa línea. Y así empezó todo. No fue solo una vez. Fueron meses de encuentros a escondidas. Drogas, alcohol, sexo. Se volvió una rutina enfermiza. Cada vez que él llamaba, yo sabía lo que quería, y sabía que yo también lo quería. Era un escape de mi propia miseria, de mi fracaso como madre, como mujer, como persona. Pero no iba a durar para siempre. Nada así dura para siempre. Y las consecuencias no tardaron en llegar. No sé en qué momento me volví tan imprudente. Tal vez siempre lo fui y simplemente necesitaba a alguien como Harry para sacarlo a la luz. Esos meses fueron un torbellino. Una cadena de noches desenfrenadas en las que perdí completamente la noción del tiempo y el control de mí misma. Era un círculo vicioso, él venía con cocaína, nos drogábamos, bebíamos hasta perder el sentido y terminábamos en la cama. Me sentía joven de nuevo, viva de una manera retorcida y enferma. Pero nunca me sentí bien. Ni una sola vez me acosté con él sin sentirme culpable al día siguiente. La culpa era como una sombra que se arrastraba detrás de mí, susurrándome lo horrible que era lo que estaba haciendo. No solo estaba traicionando a mi hija, estaba traicionándome a mí misma. Pero no podía parar. No quería parar. Supongo que esa es la esencia de la adicción, ¿no? Te agarras de cualquier cosa que te haga sentir algo, lo que sea que te saque de tu miseria, aunque sea por unas horas. Y Harry era eso para mí. Era mi distracción, mi anestesia.
Con él, no tenía que enfrentarme a mi realidad, a la madre desastrosa en la que me había convertido, al vacío que sentía todos los días. A veces me pregunto si él realmente sentía algo por mí o si solo me usaba para lo mismo que yo lo usaba a él. Nunca hablamos de eso, nunca discutimos lo que estaba pasando ni lo que significaba. Simplemente pasaba. Nos drogábamos, bebíamos y terminábamos enredados en sábanas que olían a alcohol y arrepentimiento. Luego se iba, y yo me quedaba sola, ahogándome en esa mezcla de culpa y deseo que me atormentaba. Ni siquiera me cuidé. Qué estúpida fui. A veces usábamos condón, otras no. Era como si me hubiera olvidado de todo lo que había aprendido en mi juventud, como si la cocaína y el alcohol me hubieran arrancado la capacidad de pensar con claridad. Y entonces, pasó lo inevitable. Recuerdo el día en que me di cuenta de que estaba embarazada. No podía creerlo. Tenía 38 años, por el amor de Dios. ¿Cómo pude haber sido tan irresponsable? Me quedé sentada en el baño, mirando la prueba de embarazo como si fuera una bomba a punto de estallar. El corazón me latía tan fuerte que pensé que me iba a desmayar. Lo primero que pensé fue en mi hija. Pensé en cómo reaccionaría si supiera que estaba embarazada del que había sido su novio, el chico con el que había estado tan enamorada. Me imaginé su cara, la decepción, el asco. Mi estómago se revolvió de solo pensarlo. Después pensé en Harry. Me pregunté si él sería capaz de asumir alguna responsabilidad o si simplemente saldría corriendo. Pero no importaba, porque nunca le dije. Nunca le dije nada. Me quedé ese secreto solo para mí, enterrándolo junto con todas las demás cosas horribles que ya había hecho. Sabía lo que tenía que hacer. Ni siquiera me lo pensé 2 veces. Fui y me hice el aborto. Fui sola, porque no había nadie a quien pudiera contarle esto. Nadie que pudiera entenderlo sin juzgarme. No lloré. Ni siquiera estoy segura de haber sentido nada. Fue como si me hubiera desconectado de mí misma para poder pasar por eso sin desmoronarme. Después de eso, todo cambió. De alguna manera, ese fue el punto de quiebre. Lo miré a él, lo miré a mí misma, y lo único que sentí fue asco. Me alejé de Harry sin decirle una palabra. Dejé de responder sus llamadas, dejé de abrirle la puerta cuando venía. Ya no quería verlo, no quería estar cerca de él, no quería seguir con esa farsa que habíamos creado. Me mantuve sobria durante 4 meses después de eso. Creo que fue la culpa lo que me obligó a hacerlo. La culpa de haber traicionado a mi hija, de haber matado a un hijo que ni siquiera sabía si quería, de haberme hundido tan bajo que ya no reconocía a la mujer en el espejo. Pero la culpa no fue suficiente para salvarme. No me malinterpretes, quería estar sobria. Quería ser mejor, quería encontrar alguna manera de perdonarme por todo lo que había hecho. Pero no era tan fácil. Me había pasado años usando el alcohol y las drogas para adormecer mis sentimientos, para escapar de mi propia vida. Y ahora, sin ellos, no sabía cómo enfrentar todo ese dolor que había estado enterrando. Así que recaí. Volví a beber, volví a consumir cocaína. Me hundí aún más en ese pozo sin fondo del que pensé que ya no saldría nunca. Pero al menos Harry ya no estaba. Al menos no tenía que verlo y recordar todo lo que había hecho, todo lo que había perdido. Me dije a mí misma que lo peor ya había pasado. Que no podía caer más bajo de lo que ya había caído. Pero me equivocaba. Las consecuencias de mis decisiones aún no habían terminado. No tenía idea de que el pasado iba a regresar y golpearme con más fuerza de la que jamás hubiera imaginado. Pensé que dejar de ver a Harry sería el final de todo, que podría enterrar ese capítulo de mi vida y seguir adelante como si nada hubiera pasado. Pero las cosas nunca son tan simples, ¿verdad? La culpa no desapareció solo porque él ya no estaba. De hecho, creo que se hizo más fuerte. Me perseguía en cada pensamiento, en cada resaca, en cada noche solitaria en la que el silencio se volvía insoportable. Recuerdo esos 4 meses de sobriedad como una especie de limbo. Mi cabeza estaba despejada, y por primera vez en años podía ver con claridad todo el desastre que había causado. Me di cuenta de cuán ausente había estado como madre, de cuánto daño le había hecho a mi hija al poner mis vicios por encima de ella. Me di cuenta de que no solo le había fallado a ella, también me había fallado a mí misma. No fue una sorpresa cuando volví a beber. Estaba intentando enfrentar un océano de arrepentimiento y culpa sin ningún salvavidas. Mi única manera de hacer callar esas voces en mi cabeza era volviendo a lo de siempre, alcohol y cocaína. Esa era mi fórmula para el olvido. Pero por mucho que intentara huir, el recuerdo de lo que había hecho siempre volvía, como un fantasma que se negaba a dejarme en paz. Pasaron 2 años así,
en una especie de espiral descendente. Mi hija apenas me llamaba. Había empezado su vida lejos de mí, y no la culpaba. Yo no era una madre a la que quisieras tener cerca. Era egoísta, autodestructiva y completamente incapaz de dar amor o apoyo. Me dolía, claro que sí, pero también sabía que ella merecía algo mejor. Entonces, un día, recibí su llamada. Su voz sonaba diferente, más madura, como si los años la hubieran hecho crecer de golpe. Me dijo que había vuelto con Harry. Sentí como el estómago se me retorcía, como si alguien me hubiera dado un puñetazo. No podía creerlo. Se suponía que él había quedado en el pasado, enterrado junto con todos mis errores. Pero ahí estaba, regresando a mi vida sin previo aviso. Lo primero que pensé fue que él le había contado todo. Que le había dicho sobre las veces que estuvo en mi cama, sobre cómo me drogaba con él, sobre el embarazo, sobre el aborto. Mi corazón latía tan fuerte que pensé que iba a colapsar ahí mismo. ¿Cómo podía mirarla a la cara después de todo eso? ¿Cómo podía fingir que nada había pasado? Pero no, Harry no le contó nada. Lo supe cuando vino a visitarme junto con ella. Se veían felices, radiantes. Me dijeron que él estaba completamente sobrio. Esa noticia me dejó sin palabras. ¿Harry, sobrio? ¿El mismo chico que se descontrolaba con el alcohol y la cocaína? ¿El mismo con el que pasé noches enteras en una nube de polvo blanco y sudor? No podía imaginarlo. Pero ahí estaba, viéndose saludable, centrado, como si hubiera dejado atrás todo ese caos. Cuando mi hija se fue al baño, me quedé sola con él por primera vez desde que todo terminó. La tensión era tan densa que apenas podía respirar. Nos miramos, y lo vi en sus ojos, la misma culpa, el mismo arrepentimiento. Sin decir nada, ambos supimos que ninguno había olvidado lo que pasó. Se acercó y me susurró que no había razón para contarle nada. Que no valía la pena destruir la vida que estaba construyendo con mi hija por errores del pasado. Lo miré, intentando descifrar si lo decía por protegerla o por protegerse a sí mismo. Tal vez era una combinación de ambos. Estuve de acuerdo. ¿Qué más podía hacer? No podía permitir que mi hija sufriera por mi culpa. No podía destruir su felicidad solo para aliviar mi conciencia. Así que sellamos ese secreto en ese momento, prometiendo nunca mencionarlo de nuevo. Pero los secretos tienen una forma cruel de atormentarte. No importa cuánto intentes enterrarlos, siempre encuentran la manera de salir a la superficie. Cada vez que veía a Harry con mi hija, cada vez que los veía tomados de la mano o riéndose juntos, el nudo en mi estómago se apretaba un poco más. Me imaginaba a mí misma en su lugar, embarazada de él, criando a un hijo que nunca llegó a nacer. La ironía era cruel y dolorosa. A veces pienso que Harry se casó con ella como una manera de redimirse. Como si al amarla pudiera borrar todo el daño que causamos. Como si al convertirse en un buen esposo y padre pudiera compensar las mentiras y traiciones. No sé si alguna vez lo ha superado del todo. Lo veo en sus ojos cada vez que nos encontramos, esa mezcla de arrepentimiento y alivio. Nunca hablamos del aborto. No sé si alguna vez ha sospechado algo. Quizás no. Quizás no quiere saberlo. Tal vez prefiera creer que todo fue solo una mala decisión en medio de una niebla de cocaína y alcohol, nada más. Pero para mí no es tan fácil. Cada vez que veo a mi nieto, me pregunto cómo habría sido mi vida si hubiera elegido otro camino. Pensé que al mantener el secreto estaba protegiéndolos a todos. Que era lo correcto, lo más sensato. Pero ahora no estoy tan segura. La culpa no se va. La duda tampoco. Y cada vez que los veo juntos, me pregunto cuánto tiempo más podré seguir fingiendo. Pensé que eventualmente todo eso se iría diluyendo, que con el tiempo la culpa perdería fuerza y se convertiría en solo un recuerdo incómodo. Pero no. Es como si hubiera quedado marcada en mi piel, como si cada vez que respiro estuviera recordándome lo que hice. Han pasado tantos años, y todavía me pregunto cómo fue que llegué tan bajo. ¿Cómo pude cruzar esa línea? No solo fue acostarme con el ex de mi hija, fue todo lo que vino después. Todo el caos, las mentiras, el aborto. Cuando me enteré de que se iban a casar, sentí como si el piso desapareciera bajo mis pies. Mi hija me llamó, emocionada, con esa voz que solo tienen las mujeres que están locamente enamoradas. Me contó cómo él le había propuesto matrimonio, cómo había llorado de felicidad, cómo sentía que su vida finalmente estaba en el camino correcto. Y yo solo podía escuchar en silencio, intentando no desmoronarme. ¿Qué podía decirle? ¿Felicidades? ¿Me alegra que hayas encontrado al amor de tu vida? No podía.
La voz se me quebraba cada vez que lo intentaba. Al final, murmuré algo como me alegra mucho por ustedes, y colgué antes de que notara que estaba al borde de las lágrimas. Fui a la cocina y abrí una botella de vino. La primera en meses. No sabía cómo lidiar con la idea de ver a Harry en un altar, prometiéndole amor eterno a mi hija, cuando yo sabía toda la basura que estaba enterrada bajo esa fachada perfecta. No sabía cómo mirarlo a los ojos sin recordar todo lo que pasó entre nosotros, sin pensar en ese hijo que nunca nació. No sabía cómo ir a esa boda sin sentirme una hipócrita. Pero fui. Por supuesto que fui. Tenía que hacerlo. Tenía que estar ahí para mi hija, aunque por dentro me estuviera rompiendo en mil pedazos. Me senté en la iglesia, observando cómo ella caminaba por el pasillo con una sonrisa radiante, tan hermosa, tan llena de esperanza. La vi abrazar a Harry, vi cómo él le susurraba algo al oído y ella reía, sonrojándose como una adolescente. Me ardía el pecho al verlos así. No por celos, no por resentimiento. Era algo más profundo, más oscuro. Era la culpa retorciéndose en mis entrañas, riéndose de mí por haber arruinado lo que debería haber sido un día perfecto. Durante la ceremonia, apenas pude mirarlos. Mantuve la cabeza baja, fingiendo estar emocionada cuando en realidad estaba aterrorizada. Tenía miedo de que Harry de repente se diera la vuelta, señalara hacia mí y gritara toda la verdad frente a todos. Imaginé a mi hija mirándome con horror, rompiéndose en pedazos mientras descubría que su madre no solo la había traicionado, sino que también había cargado con ese secreto todo ese tiempo. Por supuesto, eso no pasó. Todo salió perfecto. La boda fue preciosa, llena de sonrisas, abrazos y promesas de amor eterno. Y yo estaba ahí, aplaudiendo como si fuera la madre orgullosa que nunca fui. Me sentía una impostora, una farsa. Me odié a mí misma por ser tan cobarde. En la recepción, traté de mantenerme ocupada, charlando con parientes lejanos, sonriendo para las fotos, fingiendo que todo estaba bien. Pero cada vez que veía a Harry, mi corazón se detenía. Él evitaba mirarme directamente, pero sabía que sentía la misma incomodidad, la misma culpa que yo. Hubo un momento en el que nos encontramos en el pasillo, de camino al baño. Solo nosotros dos. Se detuvo en seco, con esa mirada que decía todo sin necesidad de palabras. Lo vi respirar hondo, como si estuviera intentando reunir el valor para decir algo, pero al final solo asintió y siguió su camino. Me quedé ahí, paralizada, sintiendo cómo me temblaban las manos. ¿Qué habría pasado si hubiera hablado? Si hubiera decidido confesarlo todo ahí mismo, en su boda, frente a toda su nueva familia? Nunca lo sabré, pero en el fondo sé que no habría cambiado nada. Harry no es ese tipo de persona. Es como yo, alguien que prefiere enterrar la basura antes que enfrentarse a ella. Esa noche me emborraché hasta perder el sentido. Sabía que estaba mal, sabía que estaba rompiendo mi promesa de mantenerme sobria, pero no podía soportarlo. Me escondí en una esquina, bebiendo una copa tras otra, intentando ahogar la culpa, el dolor, la vergüenza. Pero el alcohol no ayudó. Nada ayudaba. Cuando volví a casa, me derrumbé en el suelo de mi habitación y lloré. Lloré como no lo había hecho en años. Me odié. Me odié por todo lo que hice, por todo lo que no hice, por no haber sido una madre mejor, una persona mejor. Quería gritar la verdad, sacarla de una vez por todas, pero no podía. No podía destruir la felicidad de mi hija solo para aliviar mi propia culpa. Ella no tenía la culpa de mis errores. No tenía que pagar por mis pecados. Así que me lo tragué. Me tragué todo ese dolor, todo ese arrepentimiento, y seguí adelante. A veces me pregunto si eso fue lo correcto. Si fui una buena madre al protegerla de la verdad, o si simplemente fui una cobarde, escondiéndome detrás de mi propio miedo. No lo sé. No estoy segura de nada. Lo único que sé es que sigo cargando con esto, y no sé si algún día podré liberarme de ello. Pensé que después de la boda las cosas se calmarían, que con el tiempo esa culpa iría perdiendo fuerza, convirtiéndose en un eco lejano de algo que pasó hace mucho. Pero no fue así. Verlos casados solo hizo que todo se sintiera más real, más definitivo. Me aterrorizaba la idea de que el secreto saliera a la luz y arruinara todo lo que ellos habían construido. Me mantuve alejada tanto como pude. Vivían en Texas, y yo en la costa este, así que la distancia ayudaba. No nos veíamos muy seguido, y cuando lo hacíamos, me esforzaba al máximo para actuar como si todo estuviera bien. Pero la tensión siempre estaba ahí, suspendida en el aire, lista para ahogarme. La primera vez que escuché que iban a tener un hijo, sentí un nudo en el estómago. Mi hija estaba eufórica,
Me llamó para darme la noticia, y yo me quedé sin palabras, luchando por sonar emocionada cuando en realidad me estaba hundiendo en una maraña de pensamientos oscuros. Me acordé de mi propio embarazo, de ese hijo que nunca llegó a nacer. No pude evitar imaginarme cómo habría sido todo si hubiera decidido quedarme con él. Si hubiera sido lo suficientemente valiente o egoísta como para enfrentar las consecuencias de lo que hice. ¿Cómo habría reaccionado mi hija al descubrir que su hermano era en realidad el hijo de su ex? ¿Cómo habría vivido yo con esa vergüenza y ese dolor día tras día? Intenté no pensar en eso. Intenté apartar esos pensamientos de mi mente, pero se negaban a irse. Me atormentaban, especialmente cuando nació mi nieto. Lo vi por primera vez cuando era un bebé de apenas unos meses. Mi hija estaba tan feliz, tan orgullosa de su pequeño, y yo sonreía, fingiendo ser la abuela amorosa que se esperaba que fuera. Pero cuando lo sostuve en mis brazos, sentí como me temblaban las manos. Era un bebé precioso, con esos ojos grandes y curiosos que te miran como si estuvieran viendo el mundo por primera vez. Lo miré y no pude evitar pensar que, en otra vida, podría haber sido mío. Podría haber sido mi hijo y no mi nieto. Ese pensamiento me destrozó. Tuve que devolverle el bebé a mi hija antes de que notara las lágrimas en mis ojos. Me encerré en el baño y lloré en silencio, ahogando los sollozos con una toalla para que nadie escuchara. Era una sensación tan amarga, tan confusa, amor y dolor entrelazados de una manera que no sabía cómo manejar. Después de eso, empecé a evitar las visitas. No podía soportar estar cerca de ellos, no podía soportar ver a ese niño y recordar todo lo que había hecho. Mi hija se molestó al principio, no entendía por qué estaba tan ausente, porque no parecía interesada en su vida ni en la de su hijo. Y yo no podía explicárselo. No podía decirle que me dolía demasiado verla feliz con un hombre que compartía un secreto tan sucio conmigo. Harry y yo apenas hablábamos. En las pocas ocasiones en las que nos cruzábamos, intercambiábamos saludos tensos y nada más. Creo que él también luchaba con todo esto, aunque nunca lo dijo. Se esforzaba por actuar normal, por fingir que todo estaba bien, pero sus ojos siempre lo delataban. Cargaba con la misma culpa que yo, y ambos lo sabíamos. Cuando Harry enfermó, pensé que el secreto finalmente saldría a la luz. Fue un golpe duro para todos, especialmente para mi hija. Verlo tan vulnerable, tan débil, fue extraño. Se veía tan diferente al chico arrogante y atractivo que conocí años atrás. La enfermedad lo había transformado en otra persona, alguien mucho más frágil, más humano. Mi hija me llamó llorando tantas veces durante esos meses. Tenía miedo de perderlo, miedo de que su hijo creciera sin padre. Me sentí tan impotente, tan pequeña. Quería consolarla, quería ser la madre que siempre debía haber sido, pero no sabía cómo. No sabía cómo enfrentar ese dolor sin dejar que el pasado se desbordara. Hubo un momento en el hospital en el que me quedé a solas con Harry. Estaba dormido, con la piel pálida y el cuerpo frágil. Me acerqué a su cama, mirándolo en silencio. Se veía tan indefenso, tan roto. Me sentí mal por él, sentí lástima, pero también sentí rabia. Rabia porque él había seguido adelante con su vida mientras yo seguía cargando con el peso de nuestro secreto. Me senté a su lado, mirando sus manos temblorosas, las mismas manos que una vez me tocaron con deseo, con necesidad. Me pregunté si alguna vez pensaba en mí, si alguna vez recordaba lo que hicimos o si lo había enterrado tan profundamente que ya no lo afectaba. Quise susurrarle la verdad. Quise decirle que, a pesar de todo, había llorado su enfermedad, que había rezado para que no muriera, aunque fuera el origen de tanto dolor en mi vida. Pero no lo hice. Me quedé en silencio, observándolo respirar, preguntándome si ese sería el final de todo, si llevaríamos este secreto a la tumba. No murió. Se recuperó, contra todo pronóstico. Volvió a casa con mi hija y su hijo, y siguieron con sus vidas. No sé si la experiencia lo cambió, si reflexionó sobre lo que pasó entre nosotros o si simplemente siguió adelante como si nada. Nunca lo hablamos, y creo que nunca lo haremos. Yo sigo aquí, cargando con esta culpa, este remordimiento que no desaparece. Cada vez que veo a mi nieto, recuerdo al hijo que nunca tuve. Cada vez que veo a mi hija feliz, recuerdo la traición que cometí. Quisiera decir que he aprendido a perdonarme, pero estaría mintiendo. A veces pienso que merezco este dolor, que merezco cargar con esto para siempre.